Ini adalah adaptor atau power adaptor dari Capison Bromo C2000 dengan model FG TX 170511, input 100 sampai 240 volt, 50 60 Hz, 0,35 ampere maksimal ya. Sedangkan untuk output 12 volt 1 ampere. Ini adalah ori, adaptor original. Jadi jika Anda mencari adaptor original atau persamaan dari adaptor Capison Bromo C2000, yang perlu Anda lihat adalah outputnya ya. 12 volt keluaran, output ini keluaran 1 ampere.